Nyob zoo os, tsis tsaus ntuj, laus lawm tsis ua movie lawm cov phooj ywg. Laus ces laus lub neej laus lawm xwb, tsaus ntuj ces tuaj txiav taws no mus rauv lawm xwb lauj. Saib npawg cov taws ho. Tam sim no koj nyob zos dab tsi no? Tam sim no kuv nyob zos Tsoob Xyoob, moos Huab Xais, phoo Npauj Kaub. Nyob pem no tau tsawg xyoo os? Nyob pem no tau 14 xyoo. 14 xyoo os. Tsis ua mus ua movie los tam sim no? Tam sim no tsis ua, peb tus sponsor tuag ces tsis xav ua movie lawm, ntseeg lawm. Nej cov Das Las ib co los pais pem Suav tas li. Peb cov ua movie, peb cov neeg ua movie cov Das Las los twb tuag pais ib nrab lawm. Cov laus thaum laus li kuv no ces tuag puav leej puav xwb las, tuag tas cov coob lawm. Puas muaj dab tsi hais rau FC thiab? Ces hais rau ib tsoom phooj ywg hais tias peb ua neeg nyob tsis muaj leej twg tej txhis, tsis muaj leej twg loj xaj tau li. Ces muaj yug muaj loj thiab muaj laus thiab muaj tuag xwb. Thaum peb ua neeg nyob peb yuav tsum sib hlub, peb yuav tsum sib a phais phoj. Peb txhob sib ntxub, koj txhob xav tua kuv, kuv txhob xav tua koj, kuv txawm tua koj tuag tam sim no lwm hnub kuv yeej tuag ib yam. Koj tua kuv tuag tam sim no los lwm hnub koj yeej tuag ib yam, koj yeej khiav tsis txoj kev tuag li no. Mas peb thiaj muaj qhov sib ntxub sib ntxaug no coj los ua rau peb lub neej, coj los saib hlob rau hauv peb lub neej, tsis muaj neeg khiav dim lawm. Mas peb ua neeg nyob peb yuav tsum tu lub siab ntev, yuav tsum paub a phais thoj leej twg ua txhaum los zam txim. Ua neeg nyob yuav tsum coj kom zoo, peb ib tsoom Hmoob peb txom nyem thiab peb tsis muaj av nrog luag nyob, peb nyob dai luag sib tes nkaus luag sib taw xwb. Peb yuav tsum paub sib hlub neb cov phooj ywg cov Hmoob sawv daws na, leej twg yog Hmoob ces hnov kuv cov lus no ces lam mloog mloog thiab. Kuv hais yog los kuj yuav, hais tsis yog los kuj pov tseg ne cov phooj ywg na. Sib ntsib dua na, es taw ces yuav mus tsev lauj, sawv daws.